hata hasitongani asahita hirapatu monaan sian aka natino panai. Jakobus sada ayat 20 dohot 2 sada. Aidang diulahon rimas ni jolma hati goran ni debata. Dibaheni bolokon hamuma nasa naroa ro dihajahaton nalohoi. Marlabok ni roha mahamu manjalohata nasinuan tubagasan rohamuna natarbahen paluahon tondimuna. Hebrew 12 ayat sada. Dibahini nang hita pe ala nasai torabdo ditindangi hamuliaut hita tapi akon ma nasana persorat rodi dosa nagirigir makaliangi jala marbengat iroha ma hita marlojong tubagasan pahlawan na somsom di jolota. Heber 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni hapor seoni jalan apa ujuk kosa ima Yesus nama naoton parsilagoni sikat nilas ni roha tohap naihian so dietong ihailaun gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Amen. Tabigima kor perhalado dot keluarga.
Tapuji matuhata marede mahita sia bukede nomor 50 ayat sada laos mangarade ma liturgi pawanopon. Di Bagasan Naholo. Yesaya 58 ayat Pasiahon. Dungi jauh-jauh maho, jadi alusan ni Jehovah maho. Molo angguk-angguk ho, gabe dohonon nama. Idama disodoau, molo diperholok ho siat tonga-tongam, pangarupaon. Tudu-tudu di jari-jari dohot pakuling hajahaton. Yesaya 58 ayat 10 jala dile Dohot 10. Jadi tumiurma parnidaanmu tujoloanon sian tiurna di hosniari. Soluk pe sipata naholomi songon tiurna manogot nai doi. Jadi marnalom nuri roha maho ay adong do sikirimonmu jalaranapanmu luhutna humaliang jala marsonang-sonang ho lao modong. sada Petrus sada ayat sia rodi 10 gabe jalon muna do ujung nia porsion muna ima haluaon ton di muna ima haluaon na diluluan tian pangulon munai rodi surung ni hasangapon sitianon ni akka na badiai asa ditadahamu Tapuji matuhata marede hita sia bukede 510 sada ayat sada laos mangarade ma liturgi papituhon. Didok tuhata Yesus Kristus, au do panodang ni portibion, manang ise na mangihuton au, nasotupa mardala di naholom, alay mardalan di bagasan hati uron ma ibana, tabigi ma liturgi papituhon. Panurirang Jeremia 33 ayat 10. Idama narodo aka arisogot inna Jehovah. Ahuma pasi toko disihata nadenggani
naong hupar baga-bagai taringot tu pinopar ni Israel, dohot tu taringot tu pinopar ni Juda. Yeremia 33 ayat 15. Ya ka arii dohot ditiki. Au ma patubuhon di si David sada tumpur hati goran. Ba nama makat cocok pon uhum dohot hati goran di tanoon. Yeremia 33 ayat 10. Di hari ima dapat tua Juda. Jala marsonang-sonang isi di Yerusalem maringanan. Jala odo guarna do hono ni halak. Jahoba parpitorata. Yeremia 20 ayat 20 1-24. Tunghola debata siap nok doau inna Jahoba. Dada huhut asian nadao. Tung tarbahen mamartabuni manangise di parsitabunian. Sodapot idaoku ibana inna Jahoba. Da au do namanggohi langit do tanoon inna Jahoba. Lukas 2 ayat 1 ayat 5. Jadi porhat manasida asa disurati ganuk tubonani pinasa. Porhat ma nang si Joseph nasian Galilea. Sian Nazaret nakok tuluat Judea. Tuhutani sidau namargoar Bethlehem. Alasian poparan jala marga isidau iba. Pasuraton dirina rap dohot si Maria. Oruan nai naung gabi-gabian. Lukas 2 ayat 6-1. Jadi dina di sini asida gok ma arini hangaluanna ditubuhon ma anak buha bajuna dibon hosrot ma dipeakom ma tubagasan panggagatan ala sodong inganan na asing di parmiaman nasida.